Buenas noches, máster. Mi nombre es Jocelyn Morales Sánchez, de la carrera de licenciatura en enfermería, semestre 2. En esta hora vamos a hablar sobre los tipos de pulso y los focos de auscultación respiratoria y cardiovascular. Para empezar, el pulso arterial se puede palpar en distintas partes del cuerpo y también para poder realizar el pulso hay que controlar lo que es la frecuencia cardíaca, el ritmo, la intensidad, la tensión y la amplitud. Para empezar, tenemos 10 tipos de pulso. Primero, el pulso temporal. Se palpa sobre el área del sien en la zona temporal delante del pabellón auricular, que viene desde la ceja hasta el cuero cabelludo, más conocido como la zona de la patilla. Luego tenemos lo que es el pulso carotidio, que es donde se palpa sobre la parte anterior del músculo esternocleidomastoideo a la altura de la tráquea, es decir, o el triángulo carótidio, donde se ramifica en carótida externa e interna. Es donde sobre este punto se va a realizar la maniobra vagal de comprensión de la carótida, que produce una disminución de la frecuencia cardíaca y de la tensión arterial. Línea axilar. Se palpa en la línea media axilar subyacente al húmero con el brazo en rotación externa, debajo del pectoral mayor. Pulso braquial. Se palpa en el hueco anterior del codo, en la cara interna del bíceps, con el antebrazo ligeramente flexionado. Pulso radial. Esta se palpa en la cara interna de la muñeca. Pulso cubital. Se palpa en la cara externa de la muñeca. Pulso femoral. Se explora en la ingle a la altura de la parte inferior del ligamento inguinal, en la zona del triángulo de Scarpa. Pulso popliteo. Se explora en la zona del hueco popliteo, en su parte media y normalmente con la rodilla flexionada a 30 grados en decúbito prono. Pulso tibial posterior. Se palpa en el tobillo a nivel de la zona posterior del maléolo externo. Pulso pedio. Se palpa a nivel de la cara dorsal del pie, entre los tendones extensores del primero y segundo dedo, y también frecuentemente puede palparse entre el segundo y tercer dedo. Siempre debemos de tener en cuenta que estas localizaciones son las más comunes, pero también debemos de saber que estas pueden ser diferentes de un individuo a otro por sus diferencias anatómicas.